Tere päevast ka minu poolt. Suur rõõm on siin olla. Ja tõesti, nii nagu öeldi, kogemust Päästeametis on juba üksjagu. Alustasin kunagi täitsa päästjana, erinevates etappides olen seal kõik need lülid läbi käinud. Ja millest siin juttu tuleb, on ka näiteks riskianalüüsid, hädaolukorra lahendamise plaanid. Mis ma soovin ettekande jooksul, mõelge kaasa riskidele, mõelge kaasa ohtudele. Ja mis saab olla ikkagi parem, kui ennetada ohtusid, parandada teenuse kvaliteeti ja suurendada klientide usaldust ettevõtte vastu. Ehk et ei juhtuks meil turismiteenuseid pakkudes midagi ja et kogu see turismivaldkond ei satuks sellise negatiivse valguse kätte. Riskitegurid saame jagada laias laastus 3-ks. On looduslikud, inimtekkelised ja operatiivsed. Ehk siis looduslikud on siis näiteks tugev tuul, vihm, mingisugused tormid, mis siis muudavad meie keskkonda, matkaradasid ja muudavad nad siis need ohtlikuks. Või mingid loodusõnnetused, näiteks ka nagu metsatulekahjud, mingisugused mahalihked, mis siis mõjutavad ligipääsetavust. Inimtekkelised, klientide ettevalmistamatus ja teadmatus, mis võib põhjustada õnnetusi. Liiga suur hulk turiste on korraga ühes kohas. Ja operatiivsed riskid, ehk siis ebapiisav varustus või siis ebapiisav juhendamine, võib siis viia õnnetuste tekkimiseni. Ilmastikuolud, tormid, üleujutused, äkilised ilmamuutused, nii nagu ütlesin, maastikuohud, raskesti läbitavad rajad, järsud nõlvad, libedad pinnad, põhjustavad siis kukkumisohtu. Hommikul siin kuulasime ka, kuidas on ajas juhtunud neid õnnetusi. Metsatulekahjud, ka täna on päästjad saanud tegelikult juba päris palju metsatulekahjusid, mida hetkel ka kustutatakse. Ja mitte vähem tähtis, loomad ja putukad, puugid, mesilased, metsloomad ja veeohutus. Järved, jõed ja meri toovad kaasa uppumisohu, kui spetsiaalseid turvameetmeid ei kasuta. Siinkohal ka toon välja eelmise aasta Kantor Emori poolt läbi viidud uuringu. Ehk et inimesed tegelikult teavad, kuidas nad peaksid käituma, kui mingisugune õnnetus juhtub vees. Võib-olla siin ka tänu sellele, et teisest klassist on ujumistunnid kohustuslikud, juba olnud natukene aega. Aga uuringutest tuleb ikkagi välja ka see, inimesed teadvustavad endale hästi. Päästevest on jumala hea asi, aga selga ei pane. Teavad küll, et on hea asi, üle 90 on see protsent, kes siis teab, et päästevest aitab ja on väga oluline, aga selga paneb seda ainult kusagil 50%. Päris väike protsent. Kellega õnnetusi juhtub, on ikkagi sihtrühmas 16–64, et nendega eelmisel aastal kusagil uuringus, kes osalesid, on 40%, on see sihtrühm, kellega need veeõnnetusi juhtub. Ja siin on see sama päästevesti protsendid, et see pilt ei ole võib-olla kõige parem näha. Ja siinkohal toonitan ka nõuete kohaselt kinnitatud päästevest on seljas. Väga paljud ei tea isegi seda, kuidas see päästevest meil tegelikult selga käib. Et jäetakse kõik need traksid, paelad, lukud, kõik jäetakse lahti. Veekogul ohtliku olukorda sattumine. Siin ongi see sihtrühm välja toodud, 16–64 oli siis üle 40%. Aga praktilisi näiteid ka õnnetustest, et ei räägi siin tühja juttu. Päästjad aitasid seikluspargi nööride küljes rippunud inimest. Ehk siis pargi töötajatel endil ei õnnestunud külastaja sealt alla tuua. Ei olnud piisavalt oskusi ja siis appi tõttasid Nõmme päästjad. Ja siinkohal mul endal ka kogemus eelmisest suvest, läksin tütrega seiklusparki ja talle määrati täiesti vale rada. Ehk et me ju teame, et seal pikkus järgi vist mõõdetakse neid radasid on ju. Ja tütrele anti rada, mis oli palju pikemale inimesele mõeldud. Mis juhtus? Juhtus see, et ühel hetkel ta oli ilus rõõmus, kõndis pool rada läbi
ja ühel hetkel ta enam järgmisele takistusele astuda ta lihtsalt ei ulatanud, pikkust ei olnud. Mis sai? Läksin, ütlesin sellele töötajale seal, nüüd on selline olukord, mis saab? Mis sai? Ei toonud redelit. Ta ei saanud tagasi ka, ta ei ulatanud tagasi astuda enam. Ei kutsu, ma läksin ise. Ehk et minul nööripääste õppe on läbitud, kogemused olemas ja võtsingi nöörid ja läksin ja aitasin oma tütre sealt alla. Ja muidugi see töötaja, kes tookord oli ka seal nii-öelda siis sinna kioskisse jäetud, oli selline 16-aastane poiss, kellel ka ei olnud piisavalt kogemusi. Nii, läheme edasi näidetega. Siin üks õnnelikum õnnetus. Kajakiga ümber läinud merehädaline päästeti. Et siin läks hästi. Päästetud kajaki sõitja sai ka veel kiita selle eest, et tal oli päästevest seljas. Ta oli merele minnes kaasa võtnud laetud mobiiltelefoni, mis oli siis veekindlas kotis. Ehk et tänu sellele leiti ta ülesse ja see abi oli kiire. Kopter aitas Viljandimaal eksinud mehe soost välja. See ei ole nüüd see, mis nüüd lähiajal siin oli, eks ju. Et see kopter saadeti sinna täiesti ekslikult kogemata. Aga see oli 2015. Ja siin läks ka selles mõttes hästi, et see inimene, kes seal ära eksis, tal oli kaasas laetud mobiiltelefon. Lihtsalt vedas, et seekord oli telefon laetud. Ja järjest enam me kohtame ka metsloomi. On nad siis karud. Oleme ka kõik tähele pannud, et hundid on hakanud rohkem liikuma. Et kui hundid kimbutavad meid, kuidas ka siis nendega hakkama saada, koos elada. Ja siin on nüüd 2 õnnetuse näidet. Ehk siis vasakul pool kunagi ammu. Üks kajakisõitja hukkus ja paremal poolselt hukkus siis oli 2 tükki. Ja näiteid veel laiast maailmast. Ehk et nimed võivad olla natukene kentsakad, aga ärme lase endal sellest segada. Reis korraldati Hotchkissi kooli poolt. Kooli e-kiri sisaldas marsuuti ja siis muidugi valet linki. Kesk-Ameerika asemel oli Hiina link. Ja info putuka haiguste kohta oli olemas, kuid kool ei hoiatanud õpilasi ega vanemaid. Ja matk oli Kirde-Hiinas. Õpilased kandsid lühikesi riideid, said putuka hammustusi, eksisid ära ka. Ja üks õpilane haigestus 10 päeva hiljem entsefaliiti ja tagajärjeks oli siis jääv ajukahjustus. Ja muidugi kahjunõue 41,5 miljonit USA dollarit siis. Ehk siis näide, kui me jätame mingisugused riskid hindamata, maandamata, kuidas võib siis juhtuda. Riskide hindamine ja riskitegurite tõhusaks käsitlemiseks, näiteks loodusturismil omaste võimalike riskide tuvastamine tuleks ära teha. Neid riske tuleks hinnata nende tõenäosust ja võimalikku mõju. Neid riske tuleks juhtida, rakendades siis parimaid tavasid, näiteks situatsiooniplaanide väljatöötamist või midagi sellist. Ja riskide tuvastamine ei ole selles mõttes selline ühekordne protsess, et te teete midagi valmis, vaid see on tegelikult ikkagi käib ajas ja see on jätkuv protsess ja kogu aeg muutub, sellega tuleb lihtsalt kaasas käia. Vaatlus ja kogemus, paljud ettevõtted tuginevad oma varasematele kogemustele. Jah, teate, kui õnnetused juhtuma hakkavad? Siis, kui inimesed muutuvad professionaalideks. Võt siis kaob selline ohutunnetus ära, hakatakse midagi nii-öelda siis üle laskma. Jäetakse 2 silma vahele, et midagi ei juhtu. Võetakse selline täiesti läbimõtlemata risk, mida tegelikult ei oleks vaja. Klientide ja töötajate tagasiside on väga oluline, et külastajad ja giidid annaksid tagasisidet või korjaks selle tagasiside kokku ohtlikest kohtadest või probleemidest. Ja kui ongi midagi varasemalt juhtunud, siis väga mõistlik oleks ka teha selline õnnetusjuhtumite analüüs, et tulevikus selliseid olukordi üldse saaks vältida. Riskijuhtimise plaanid ja nende rakendamine. Ehk et riskide vältimine, ohtlike piirkondade vältimine, tegevused ümber mängida, ümber planeerida, riskide leevendamine, kui on vajadust lisavarustust kasutada, töötajaid rohkem koolitada, riskide ülekandmine, kindlustuslahendused majanduslike kahjude leevendamiseks
ja ära määrata ka riskide aktsepteerimine ehk siis sellise madala riskiga tegevuste teadlik võtmine koos siis tagavaraplaaniga. Aga see tagavaraplaan peab olema. Sest kui mis läheb untsu, on parem, kui läheb plaan untsu, kui midagi muud on ju. Kirjalike plaanide puudumine. Enamikul loodusturismi ettevõtetel puudub kirjalik riskijuhtimise plaan, kuigi nad tegelevad nende riskide hindamisega. Aga selles mõttes sellist kirjalikku plaani või dokumenti ei ole. Ja riskijuhtimise teadlikkus on pigem madalamapoolsem, kui ka siis näitab ikkagi kasvavat trendi ettevõtete seas, et nende riskidele mõeldakse, ohtudele mõeldakse, aga nendega tegelemine jääb pigem kesisemaks. Peamised väljakutsed on ikkagi ilmastik- ja maastikuohud, millega siis ettevõtted peaksid igapäevaselt tegelema. Ja nüüd ka soovitused ettevõtetele, ehk et see riskijuhtimise plaani koostamine. Saan aru küll, et ega need ohutusteemad ei ole väga atraktiivsed, aga need on teemad, millega tegelikult peaks tegelema, nii nagu ma ütlesin ka, et midagi ei juhtuks, et turismi valdkond ei saaks mingisugust negatiivset kuvandit endale külge. Aga riskijuhtimise plaani koostamine tuleks siis ära määratleda tegevusjuhised eri olukordadeks ja riskide ennetamiseks. Töötajate koolitamine on väga oluline, ehk siis seeläbi tõsta riskiteadlikkust ja kriisiolukordade lahendamise oskuste arendamist. Ehk kui need plaanid on valmis, siis hea oleks need plaanid ka ikkagi läbi mängida. Et ei ole vaja toota ju dokumenti lihtsalt kuhugi sahtlisse. Ja klientide teadlikkuse tõstmine, ehk külastajate informeerimine riskidest ja ohutusnõuetest ja ära kasutada kõikvõimalikku kaasaegset tehnoloogiad, et jälgida ilmastikuolusid, kas või siis reaalajas. Või ka siis maastikuolusid saab jälgida. Hea näide on meie, kuidas ma siis ütlen, eelmise jäähooaeg on ju. Meil ei olnud väga palju seda jääd, see ilmastik muutus nii kiiresti, jääolud sisuliselt tundidega muutusid. Ja neid ohte oli palju ja oli ka sündmusi palju, selles mõttes mõnevõrra rohkem, et mindi ikkagi päris nõrgale jääle. Riskide tuvastamine ja hindamine. Ehk et regulaarne hindamine tuleks läbi viia regulaarselt, et tuvastada või olla kursis keskkonna või muutuvate keskkonnatingimustega. Sealt tulevad välja siis uued riski tõenäosus tuleks uuesti hinnata ja samas ka nende mõju tuleks uuesti hinnata. Korraldada regulaarseid riski hindamise koolitusi töötajatele, et siis kõik oskaksid tuvastada neid riske ja nendega tulla toime. Riskide haldamise meetmed. Tuleks rakendada selged ja tõhusad riskide hindamise meetmed, ehk et läbi mõelda sellised ootusprotseduurid, riskijuhtimise plaanid. Kindlasti teha dokumenteeritud plaan, mis siis sisaldabki konkreetseid meetmeid, kuidas mingisuguses olukorras juba toimida. Ja välja töötada ka selged juhised, mis siis aitavad töötajatel klienti mõista ja ka vastupidi, või siis kuidas käituda riskide korral. Ja kõik selle eesmärk ongi siis see, et vähendada õnnetusjuhtumite tõenäosust. Koolitus ja teadlikud. Ehk et tuleks ikkagi investeerida, leides aeg või ka siis mingid muud ressursid, et neid koolitusi teha või nendele mõelda, et laias laastus ikkagi, et nendele riskidele rohkem mõelda ja nendeks paremini valmis olla. Riskijuhtimise plaani mõte on siis see, teda tuleb kõigepealt luua, koostada ja tuleb uuendada. Seda plaani tuleb harjutada mitte üksinda kuskil kontoris, vaid ikkagi koos töötajatega. Kõik, kes asjasse puutuvad, tuleks sinna kaasata, et kõik teaks, kuidas siis peaks käituma. Ja seda plaani tuleb ka regulaarselt üle vaadata. Klientide teavitamine. Tagada, et kõik kliendid oleksid teadlikud nendest riskidest, ohutusmeetmetest enne teenuse kasutamist. Infovahetus, jagada teavet riskide ohutusmeetmete kohta teenuse eelõhtul ning siis anda ka selged juhised tegevuse ajal. Ja õnnetusjuhtumite vältimine, klientide teadlikkus aitab siis vähendada õnnetusjuhtumite riski ja tagab, et nad jälgivad ohutusmeetmeid. Siin on ka selline riskijuhtimise tsükkel välja toodud. Ehk et hindamine, ülevaatus, ennetamine ja jälgimine.
regulaarne hindamine ehk et riskianalüüsi tuleb regulaarselt hinnata, koolitusi tuleb teha regulaarselt ja riskijuhtimise plaan tuleb koostada. Väga hea variant on kasutada ka kontrolllehti. Ehk siis kontrolllehed, täpselt nii nagu piloodid lennukis, mitte ükski lennuk ei tõuse õhku enne, kui on kontrolllehed ära täidetud. Miks mitte ka siis meil turismiteenuses. Ehk et turvalisuse kontroll, veenduda, et kõik vajalik turvavarustus on olemas ja töökorras, ilmastikutingimuste hindamine, kontrollida, kas ilmastik on tegevuse jaoks sobilik, varustuse kontroll, marsruudi planeerimine. See aitab siis hoida meid rohkem optimeeritumana, efektiivsemana. Meil tekivad sellised standardiseeritud protseduurid. Ühel hetkel võib-olla jääbki juba lihas mällu, sa peadki võtma selle kontrolllehe, selle ära täitma enne, kui lähete kuhugi rajale või mingisugust tegevust tegema. Seeläbi siis vigade vähendamine, kui ongi kontrollleht täidetud, keegi vaatab selle üle, siis saab välistada selle, et unustatakse mingisugused asjad ära. Ja mitte vähem olulisem on ikkagi ka see, et kui juriidiliselt peaks olema vaja neid dokumente, et teil on siis need dokumendid olemas, et ohutusstandardid jälgida ja et olekski korrektne dokumentatsioon olemas. Professionaalne teenindus suurendab klientide rahulolu, ehk kui klient tunneb ennast turvaliselt, siis ta usaldab ja kui ta usaldab, siis ta ongi rahul. Ja kontrolllehed aitavad ka siis kiiresti meil seda hädaolukorda ära tuvastada, aitab meil võtta kasutusele kiired meetmed ja aitab ka lahendada probleeme, kui need on kõik sinna kontrolllehele välja toodud. Ja viimaseks, ehk et kontrolllehed on meil tegelikult oluline tööriist, riskijuhtimise plaanid on olulised. Ja peamised eelised ongi ohutus, kvaliteet, efektiivsus, nõuete täitmine, kliendi kogemus. Ja minu soovitus ongi koostage kontrolllehed, koolitage töötajad ja rakendage ka siis selline süsteem, järjepidev, töökindel süsteem. Jah, eks siin on sellised kokkuvõtvad punktid veel. Mis ma tahangi seda öelda, et see ei olnud mõeldud nüüd mingisuguse moraaliloenguna, vaid tegelikult mõelge nendele riskidele, võtke korraks aeg. Ma tean, et osadel ettevõtetel on olemas sellised riskijuhtimise plaanid, aga väga paljudel ei ole. Ka kontrolllehti väga palju ei kasutata. Aga mida rohkem ettevõtted panustavad ohutusse, seda suurem on klientide usaldus ja seeläbi on ka loodusturismi teenuse pakkumised palju jätkusuutlikumad. Aitäh! Aitäh! Taavile küsimusi oli enne, kui ma jõudsin küsida, kas on küsimusi. Ja mul on päris kiire. Minu küsimus on selline, et ma nägin sellist slaidi, kus oli siis karu seal ja hunt ja siis, et justkui see oleks mingi oht. Kas teil on siis mingid reaalseid fakte, et on rünnatud kedagi, et minu teada karu ja hunt ei ole inimest rünnanud Eestis? Kunagi ajaloos ikka on, aga viimaste aastate jooksul niimoodi ei ole. Aga mis ei tähenda, et... Ei ole ajaloos ka. Tõendatud fakte, jah. Jah, okei. Ja, nõus. Aga see ei tähenda, et seda kunagi ei juhtu. Ei, mul lihtsalt... Ei, lihtsalt inimesed kuidagi tundub on võõrandumas loodusest ja siis, kui need veel seda karu hirmu või hundi hirmu paanitsevad. Mulle lihtsalt tundub, et see on natuke võib-olla vale sõnum, mida saata. Ja see ei olnudki see sõnum, et nüüd kõik karke karusid ja hunte, eks ju. Et see on lihtsalt asi, millele tuleks mõelda. See, et teda ei ole juhtunud, ei tähenda, et ei pruugi kunagi juhtuda ju. Okei, ja teine küsimus on see, seal oli see puugi näide, on ju. Et mis see sinu soovitus on? Kas, Eestis on ju puugid väga levinud, et sa võid neid ükskõik kus saada, et kas sellest peaks klient enne hoiatama ja mis sa selle puugiga seoses teeksid? Ikka peaks kliente hoiatama ja tulekski rääkida, kas on vaktsiinid tehtud, kas on võimalik kasutada neid puugikaitsevahendeid, eks ju, neid putukad tõrjevahendeid. Et kõik, need on need asjad, millest tegelikult peaks rääkima. Et on inimesi, kes
võib-olla ei olegi kuulnud sellest midagi. Uskuge mind, inimesi on ju tegelikult tohutult palju, inimese teadmised on erinevad. Võib-olla nad ei mõtlegi selle peale, et siin kõrges heina sees on võib-olla puugid või mingid muud putukad. Ehk et see on see koht, kus tuleks mõelda, kellega te sinna lähete, on ju. Et võib-olla jah, te juba eeltöö on tehtud, te teategi, et need inimesed sellest teavad, me ei peagi seda rääkima. Aga kontrolllehele saate ikka ära märkida, et te olete seda teinud. Olgu, aitäh! Et number 1, et matkajuhina ma tahan väga tänada Päästeametit. Et Päästeamet on üks neid ameteid, mis on kindlasti abilisteks matkajuhtidele. Et ma tean, et need komandod, kellel on rabad, siis nendel on isegi rabalt päästmise võimekus ja et aitäh teile selle eest. Aga mu küsimus on nagu nõnda, et kas mina ise tean õigesti, et tegelikult ju päästevesti kandmine Eesti siseveekogudel ei ole kohustuslik, et see on lihtsalt soovituslik ja me kõik harime, et see on inimese elu päästmiseks, aga kohustuslik ta ei ole? Ei ole jah. Ta peab olema veesõidukis olemas, aga täna ta seljas ei pea olema, kuigi ma tean, et ka sellega tööd tehakse, et see seadus peaks ühel hetkel äkki ta jõuab sinnani, et see vest oleks ikkagi seljas. Need on ise asja, jah. Mina räägin praegu päästevestist. Et kui me räägime inimestele üldse, hakkame rääkima seal ohutusvestist, kassidel, koertel, kõikidel on oma vestid ja asjad on ju olemas, on ju. Aga üldiselt me näeme ka seda, et neid ohutusveste pigem kasutavadki inimesed, kes vähegi teadlikumalt veekogude peal tegutsevad. Et on ka ju näiteks Päästeameti sõnum on see, et me pigem räägime päästevesti kasutamisest kui ohutusvesti kasutamisest. Mitte, et me ei räägi nendest üldse, aga me pigem eelistame ikkagi rääkida päästevestidest. Mul on küsimus võib-olla saalile isegi rohkem. Endal värsked juhused ja vanemad ka rabamatku teeme me vist kokkuvõttes kamba peale kõige rohkem. Ja seal võib-olla siis juhtub ka kõige rohkem. Maastik on pehme, lage ka, päike kütab. Ja siis just hiljuti oligi jälle, et sul on grupp on kohal, sa juba näed, et seda juhtub harva, aga seekord oli. Üks oli päris pehme juba, kui saabus keskpäeval matkale ja siis on võib-olla vahel, seekord oli ka segane seltskond, oli füüsiliselt näed, et ei ole väga, potentsiaalselt äkki ei tee seda 1,5 kilti ka räätsede peal läbi seal. Et mis teie teete? Kas te jätate nad käbisi lugema sinna rabaserva või mismoodi peaks toimima? Nagu ei taha grupi seda meelsust ka nagu murda enne matka veel on ju, et selline väga keeruline olukord. Jah, eks see on selles mõttes keeruline olukord ja mängureeglid tegelikult peaks lepima kokku enne, kui üldse ju tegevust alustatakse. Ja kui mängureeglid eiratakse, game over järgmisele levelile ei pääse, nagu siin on täna päevad läbi käinud. Aga see on su riskianalüüsis sees? See peab olema riskianalüüsis sees ja see teab käbisi lugema. Sa ütled, et su kindlustus ei kata purjus inimestega minemist ja jätad nad maha. Vabandan siinkohal kõikide veebiülekanne kuulajate eest. Hästi palju küsimusi igalt poolt tuleb, mida te ei kuule, aga sees kuulete vastuseid. Pange siis pärast kokku. Aga kui keegi tahab midagi kommenteerida, öelda, andke käega märku, tulen lähemale mikrofoniga. Mul on kiire küsimus, et põhimõtteliselt see juhtum puukkenselt riiti rohi nõunud, et kas on kuidagi võimalik, et küsimus ikka, et on nagu Eesti kohtu õigussüsteemis, et keegi tuleb matkale, saab lihtsalt liigi esitada matkakorraldada kahju nõude, kui ta võib sama hästi liigi saada oma kodu pealt või Kadrioru pargis. Jah, eks siinkohal tuleb pöörduda kohtulahendite andmebaasi, vaadata, kas selline pretsedent on loodud. Et mina täna ei oska sellele vastata, kas on loodud või mitte. Mõte on muidugi õige, me ei tee seda kuidagi kindlaks, eks ju. Ja. Et võib-olla jah, me oleme just käinud proovi ära teinud ja käime matkal ja siis uue proovi teinud. Jällegi, seal on ka mingid peitajad ilmselt mängus. Et siin ilmselt sõltub heast juristist, kuidas see kohtulahend minema hakkab. Ma tahtsin ka tänada Päästeametit väga, et noortega valdavalt tegelen ja
põhisõnum on see, et ärge kartke, et juhtub, mis meiega juhtub, ükskõik igale poole tuleb päästa appi meile. Et hoia ainult täis aku kaasas on ju. Aga selle buugi teemalt oli see, et igased mürkained on mul riskianalüüsis sees, et ausalt öeldes nendest saab kiiremini litaka kätte ja probleemi kätte kui sellest sitikast. See oli vahemärkus. Jah, eks need toimeaineid peab tundma ja teadma ja mõnele on ju ka allergiad. Ei saagi üldse kasutada. Aga ma väga tänan nende kiituste eest. Loomulikult me tuleme appi. Siiamaani pole kedagi maha veel metsa jätnud üksi abituse seisundisse, eks ju. Et ka loomulikult me tuleme appi, aga meie eesmärk on ka see, et te ise saate toimida palju paremini. Me saame üheskoos toimida palju paremini, kui teie olete ka nendele riskidele mõelnud, kuidas teie käitute. Esmabikoolitused on tehtud, teil on esmabivahendid näiteks olemas. Et juhtusin olema ühes koolitusel, kus inimene vigastas ennast ja tegemist oli jõusaaliga ja uskuge või mitte, selles kompleksis ei olnud mitte ühtegi esmabivahendit. Mis sa siis teed, on ju? Et need on need ohud ja riskid, millele tuleb mõelda. Kas on kellelgi veel küsimusi Taavile? Kommentaare? Jah, tere. Ma tahtsin korra tõsta selles mentis küsitluses ka meil küsimus, et paljudel meist on olemas siis esmaabi kott, kui me lähme matkale. Näidake käega märku. Ja. Et kõik eluks vajalik ja need puugi pintsetid on ka olemas. Ja tõrjevahendid ja bensiin. Ärge snäkke unustada. Jah, inimesed jäävad ellu erinevalt. Teeme üks küsimus tuleb veel. Kus see üks küsimus oli? Kas andke käega märku? Ei, meil on vaja salvestada. Aga kui palju teil on kirjalik riskijuhtimisplaan? Peale minu. Mart on siin posti taga, esimesel. Ja, ma võin soovitada, et sa anda eriti hea kursus on siuke asi nagu Viristaril, on Risk Management for Outdoor Programs. Seda on nagu ma tõesti väga soovitan, aga see on 40 tundi mingis teises ajavööndis. Ja teine hea asi, kasutage mingeid näiteid guugeldades ja siis AI aitab panna päris hea riski nagu juhtimisdokumendi kokku, mille alusel sa saad ise hakata vaatama, kuidas edasi ja mida täpsemaks minna. Et see ei ole nagu väga suur raketiteadus, aga nagu ma soovitan see ära teha. See on nagu väga silmi avav paberimajandus. Et meil peab see kõigil olema, et muidu kindlustus ei kata meie mitte midagi, on ju. Et meil võib kindlustus olla, aga küsib esimese asjana, mis su riskianalüüsis selle kohta kirjas oli. Ja kui sul ei ole seda dokumenti näidata, siis juba nagu see vastutus on sinul, on ju. Ja võib ka ära oodata minu magistritöö lõpetamise. Kui ma olen oma töö ära kaitsnud, siis sealt saab ka võtta endale näiteid. Aitäh. Aitäh Taavile ja läbi Taavi siis teeme suure aplausi kõikidele, kes päästes tegutsevad. Aitäh.